Er það núna bara gegnum það hvernig var augnablikið að leiða íslenska liðið út á hófum? Já, tilfinninga rússi í banni í rauninni. Maður var búinn að einhvern veginn bíða eftir þessu mómenti. Maður var sanns að bæði og, náttúrulega 5 vikur síðan að fór í aðgerð. Og þannig að þetta var svona, ég veit ekki alveg hvernig það er hægt að lýsa þessu. Það er erfitt að lýsa að labbaðin á öll loksins komin í gang og hérna, vera búinn að bíða eftir þessu mómenti þetta lengi. Og, þannig að ég var bara hrikalega stoltur í labbaðina og hérna, tók mig smá tíma til þess að hérna, draga andan og upplifa þetta almennilega. Hvernig voru þessar 5 vikur frá aðgerð og fram á móti? Hvernig svona, getur þú gert þær upp? Já, ég geti rétt ímynd að það er. Það var mikið, þú veist, svekkir sig á tímum og aðri dagar voru betri en aðrir. Svo voru dagar sem að ég hugsaði með mér að það er ekki sjens að ég sé að fara ná þessu. Þannig að það er að góða við hérna, að vera búin að lenda í svona nokkurn veginn svipuðum meiðslum, sérstaklega með ökklann að gera hérna, hvernig ég kem tilbaka frá þeim. Og ég var honum vanið því, þannig að ég gat höndlað það alveg og hnéði bara var mjög gott í gær. Og þannig ég, eins og ég segi, þessar 5 vikur voru erfiðar en klárlega þessu virði þegar ég kom inn á völlin í gær. Kemur nú að dagarnir svona sem þú hérst að þetta myndi ekki takast, ekki getið farið það hversu mikilvægt var þá að hafa gott bakland heima fyrir? Algjörlega, úst, svo ég búin að segja áður, Kristbjörg og fjölskyldan og allir sem að svona ítt mér áfram með þeirra rósskili fyrir það, því að þegar að maður er í þessu fótbolta og er að bíja eftir svona mómenti, þú getur rétt ímyndað að spila HM og veit ekki hvort þú nærði því. Það getur verið erfitt upp á hausinn að gera og hérna og bara, eins og ég segi, það er gott að eiga gott fólk að. Kannst dómarinn stegu hana í leiknum í Já, það var sem betur verið hægri. Ég held að ef hann hefði ná mér á vinstri, hann hefði sennilega klára mig, sko. Þannig að, hérna, ég var, já, svona, með var brugðið aðalega. Og svo líka bara fór ég aðeins niður í jörðina því þeir voru ætluðu að taka snögga aukaspyrnu og voru kannski búin að liggja aðeins á okkur í smá tíma, þannig að þetta keypti smá tíma. Bæði henni afsökunar, dómari? Já, hann hérna, já, hann gerði það. Hann var bara í sjokki sjálfur, sko. Ég held að hann hef aldrei tæklað leikmann svona áður. Hvernig kemur líkaminn undan leiknum? Ertu í góðu standi í dag? Bara gamlega góðu harspyrunar og hérna, stífleiki, ökling góður, nýju gott, bara frábær. Dagarnir fram að nýgrillunum er það bara svona endurheimt núna í 2-3 daga og svo aftur á aðeins góðlina? Já, ég, sem segja, en rólegt í dag tók tvo joggringi sem að þið sáu ekki. Þannig að það er ekki alltaf að fela eitthvað fyrir ykkur. Við vonum ekki. Þannig að ég, hérna, neini, þetta tekur bara tíma að jafna sig og ég, það er gott að vera með góða sjúkurhalara og lækna teimi hérna sem að hugsa um mig og alla strákan í liðinu bara no joke til miðnætti, sko. Hvernig horfðu þessu úrslitu þér gerðum að þetta játtúli, hvernig horfðu það því? Sterkur punktur, ég meina við gerum okkur alveg grein fyrir ef við vorum að spila móti Argentínu sem eru gífulega sterkt lið fram á við. Þvílíku kraftur í þeim, hraði og bara almennt quality og hérna þannig að við gerum okkur grein fyrir að þessi punktur er virkilega sterkur en við þurfum að byggja hann á það. Það er margt sem við getum bætt í þessum leik, sérstaklega í seinnáleik. Mér fannst fyrirháleikur bara mjög góð, við áttum góð færi, eiginlega betri færi en þeir. En svo svona í seinnáleik datt þetta aðeins niður og við erum svolítið passífir. En það er bara held ég eðlilegt, sko, sérstaklega að móti svona liði sem er farið að taka meiri sjansa. En við þurfum að vera aðeins sterkari fram á við upp og halda boltanum betur og svona. Gekk vel á móti Messi, hvernig var að eiga hann? Já, erfitt, menna, einn af bestri leikmönnum í heimi og í sögunni, þannig að getur ímyndað ykkur, hann er svolítið kvikur, sko, hann svona flýtur eiginlega svona bara framhjámanni og er með, hú veist, ég er alltaf búinn að pæla í næsta skrefi og maður er svona lendir stundum eftir á, en það góða við að liðið var að verjast saman á mótunum, á móti þeim. Og svona alltaf bara nesið með frábæra vörsli í vítinu, þannig að
við heldum honum svona nokkurn veginn niðri en hann var samt frábær í gær sko. Þú veist, boltan hefur að Víkingur Cabarera átti lélegt útsparki í fyrirleik, var ekkert fyrstandi að skjóta enda á Birkir fyrir gott færi en hann lá vel fyrir þér. Já, hann lá vel, ég hérna, þetta var eiginlega alltof snemma, ég var ennþá hittna sko. Þannig að ég veit ekki hvort ég hefði bara náð að rífa allt í öðunum með þetta ekki alveg skotuna.